Iha segunda ne'e, PNSIK ezekuta mandadu detensaun Tribunál Distritál Dili ho númeru NUP 0166/20. PNSIK hodi rekolla evidénsia power bank ne'ebé mak utiliza hodi kapta liña internet husi nasaun seluk hodi fornese ba instituisaun sira. Aleinde ne'e, polísia rekolla pasaporte haat husi sidadaun Indonézia ne'ebé durante ne'e servisu iha kompañia Unitec nu'udar tékniku. Hafoin ne'e, PNSIK dada liña polísia halai edifísiu kompañia Unitec hodi asegura evidénsia balun iha edifísiu laran. Napoleão Xavier, GMN.